Okay, may isa na. Yun. Landing. Baba. Yun. Pasok, pasok. Ay. Pasok. Ayun na, nagwawala na. Ganyan pag may nadating na ibon. Maingay. Pasok, pasok, pasok. Stikin na natin. Bali 7 ibon ang pinadala natin sa Pasakaw, no? So far may isa na tayo. Up, pasok, pasok. Ito, butas to eh. Pero thank you sa hirap. I'll take it, walang ya. Ayan, putik na pa, oh. Meaning bumaba na ibon. Ayan, no? Ano ba to? Hencock. Pasok ka. Ayun. Ayun. Pasok, pasok. Namamara ako pero late umuwi, oh. 800 na lang speed niyan. Pasok na. Tama na yabang. Oh. Pasok, pasok. Ay, kaklak na ba to? Paloma. Walang yan. Ayan, oh. Cut off ko 10:53. May dumating pa. Pasok. Pucha, ayan, oh. Young bird pa naman yan.